Мастер спорта международного класса Оюн Батуевич Базаров. Мастер спорта СССР Оюн Батуевич Цырендоржиев. Фирма ИП Николай Доржиевич Субадаев. Журналисты, благодарю нашего спонсора. Ай, блядь! Стоп, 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 стоп. Внимание, болельщики, тренеры! Участники, просим освободить вот это место за коврами. Там сзади вас тренеры сидят. Володя, сейчас проиграет. Володя, сейчас проиграет челюсть. Просьба, сейчас челюсть проиграет. Просьба садиться, да? Всё, стой. Смотрели же? Он не убирает, балл красный. Байк, да? А, синим балл красный. Балл красный. 5, 5-1. Может, два просто. Балл дальше. Соотношение баллов после перерыва 5-1 в пользу Красного. Внимание, представляющий Чеченский мастер спорта. Представитель Евгений Бартакеев, имеет первый юношеский спортивный разряд. Борьба за третье место, бронзовая медаль. Весовая категория 51 килограмм. Подожди, подожди, пусть восстановится. Красная зона! Руки завязывай. Откидывайте, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 тутите, тутите, тутите. Тутите, вот это. На ковёр